aż chciałoby się podsiadła uściskać. Ale ponieważ mam ograniczone możliwości w tym zakresie, to tylko strawestuję jego najnowszy przebój, ten mój sześciosylabowy hit i sześciosylabowe słowa, ten sześciosylabowy rytm, melodia sześciosylabowa. Pracuję trochę przy piosenkach i przy języku, i muszę powiedzieć, że nieschodzący, to ledwie cztery sylaby, z playlist radiowych utwór małomiasteczkowy się Dawidowi Podsiadle udał. Oto przebój lata oparty na sześciosylabowym słowie, powtarzanym wielokrotnie i rymowanym, rytmicznie trzymającym się dyscypliny, jaką ta utrzymana w szybkim tempie z gęsto punktującym basem piosenka narzuca. Prawie bez popularnych w polskim popie transakcentacji, ta jest dopiero w refrenie, znowu jadę do ciebie z akcentem na do, no i bez nieustannego powtarzania jednosylabowych wyrazów na modłę angielskiego. Co tu się, tu będzie pięć sylab, od Janie Pawła. Nie mamy w polskiej piosence swojej Mary Poppins ze słynnym słowem supercalifragilisticexpialitycznie, ale zdarzyło nam się sporo chwytów eksponujących poziom trudności języka, z których część opisywałem w lutym na Polifonii. Mieliśmy wyginający słowa kabaret starszych panów, mamy choćby znakomitego łonę, przy okazji, jest już winylowa reedycja płyty Nic Dziwnego. Ale z sześciosylabowcami nieszczególnie było nam po drodze. Pamiętam na pewno inwentaryzację u Marii Peszek, Maria Awaria inwentaryzacja przerwa w dostawie pauza spacja, były też pourywane ręce, nierozpoznawalne twarze we wspólnym utworze .s.t.r.a.i. Hadesa. U Białasa są gdzieś powyłamywane nogi. Też sześć sylab. U Mezowaniele znalazłem linijkę, nieprawdopodobny upał idzie jakąś ryba. Wszystko rap. Hip-hop ma w ogóle sporo zasług dla polszczyzny, choćby te w trochę częstszym przechodzeniu z rymów męskich, wspominałem o nich ostatnio na przykładzie Kasi Kowalskiej, na żeńskie. W popowej i rockowej konwencji dominują te pierwsze. I jednosylabowce rządzą, co zresztą łatwo sprawdzić, wystarczy tego samego Podsiadłe posłuchać w utworze Krzysztofa Zalewskiego z Kortezem, ja nie chcę iść pod wiatr gdy wieje w dobrą stronę nie chcę biec do gwiazd niech gwiazdy biegną do mnie. Nad sensem tej piosenki już się pastwiłem, więc dziś wam oszczędzę. Podobnie jak analizy innych piosenek Podsiadły, na przykład. Zgrabnych skądinąd trójkątów i kwadratów, gdzie sytuacja jest już nieco inna, stoję na drodze, nie widzi mnie tu nikt po lewej stronie leży samotny kij podnoszę głowę, nade mną rzędy chmur słońce horyzont na sznurku ciągnie w dół, ale nie był tu jedynym autorem tekstu. Dziś chciałem tylko uściskać autora przeboju małomiasteczkowy, który to tekst, o ile mi wiadomo, napisał sam. Płyta, na temat której dziś dorzucę kilka sylab, jest w pełni autorska, poza pomocą kilku zewnętrznych kompozytorów, między innymi Jamiego 20 w jednym utworze, Florence Welch była samowystarczalna w pisaniu i, co więcej, także produkcji, co ma daleko idące konsekwencje. Bo do ogarnięcia jest dużo. Potężny zespół, z harfa i melotronem w składzie, saksofonista Kamasi Waszyngton w roli gościa specjalnego, a także orkiestra smyczkowa. I choć chciałoby się, żeby te teoretycznie intymne piosenki, w większości ballady, rozwijać z umiarem, to rozwijają się w dość bombastyczny sposób. Welch producentka robi tu wbrew Welch autorce, a obie szarpią Welch wokalistkę, zmuszają do jeszcze bardziej siłowego śpiewu na tle rosnącej aranżacyjnej paniarki. Nic dziwnego, że na okładce blada i wymiserowana jak zjawa z powieści gotyckiej. W piosenkach Adele, do których zebrane tu utwory, choćby Hunger czy Big God, parokrotnie się zbliżają,
ktoś by już życzliwie wcisnął pedał hamulca. I być może nawet byłby to jeden ze współpracowników Welch z czasów poprzedniej płyty Hofbeek, Hofblue, Hofbeautiful, która podobała mi się bardziej. A Adele, jak wiadomo, wyciągała wcześniej tych współpracowników Florence. Kick Has Hope jest w każdym razie płytą stosownie melodyjną, ale mniej zwartą i konkretną niż poprzedniczka. Lepiej brzmi w środkowej części, w Skiful Love Song i Grace. Wytchnienie daje też bardziej kameralny finał w Nomen Omen, No Hoir. Wszystko razem na początku mnie odrzuciło, przy drugim odsłuchu się spodobało, a później jednak trochę znużyło. Moc, krzykliwość i wchodzenie na pewien poziom pretensji we frazach takich jak jestem tak wysoko, że widzę anioła, to nie dla mnie. Nawet jeśli Welch miałaby w ten sposób opowiadać o narkotycznym haju. Ale najbardziej symboliczny jest tu dla mnie udział Waszyngtona, którego styl, wielokrotnie tu omówiony, może daleki od starej wirtuozerii, ale jednak styl, nie trudno rozpoznać, a który tutaj kompletnie ginie wśród wielu szczegółów. Otóż słuchając płyty po raz pierwszy, w ogóle Kamasiego nie zauważyłem. Dopiero po przejrzeniu książeczki zwróciłem uwagę, że gdzieś tam jest. I do dziś słyszę go tylko wtedy, gdy się skoncentruję na poszukiwaniach saksofonu. Taka to płyta. Maksymalistyczna i niekontrolowana, gdybyśmy chcieli wyrazić to językiem sześciosylabowców. Florence plus De Machine Hic Has Hope, Virgin 2018, 6/10.